Kalian masih suka bingung cari sound effect yang viral dan menarik di mana sih? Sebetulnya kamu bisa dapetin sound effect viral yang kayak gini, ataupun kayak gini, cuma di aplikasi CapCut. Dan cara makainya gampang banget, cukup drag sound effect-nya ke timeline kamu dan beres. Sesimpel itu kan. Follow dan juga like jika bermanfaat.